Ni khat tawh sa cu a na thok khin uh 2005 kum. A man ma ya ya cin maw 2005 kum a tua Thein Sein a soya a hi lo. Tua ten sa cu a na thok sa pen tuk a to ding a hong kithawi uh na hi ta hi. To ding a hong kithawi bek tham lo a en i theih ciangin ah Zogam a bang piang peuhmah hiam maw tawh. Nong Zogam pen Zogam suahtakna ngah ding na cih cu bang ne mawk ding ci ei bang kisial kei. Kisial kei in Zogam ah bang ci dek bul mual i nei ta le cia sun manga i aksi nei banga nei kei maw. Tampi takin Zo bul mual sungah bang piang hiam ci zong kithei lo mai. Kei nangawn in ci mai ni, engineer khat kai ve. Study kha lo citciat kai ve, tu tungah phung om ma siaksia maw. A kithei a, a huampi a kithei a, Doctor Vum Son in a, Gul mual ah suang manpha piang ahih manin na pai sim un, suang khat dah tawmin na huang sung khawng koih lecin ni khat ni ciang mihau suang dute cih ciang hi na, sun mang dan khat a kinei kei kong in. Ahi pen i theithei le Kawlte pau le a khin nauh ciah lua mahmah na hi in. I mipi sanggampi ei gam ukten pen na thei lua mahmah lua kisa kum 97,000 kum pek a research na bawl uh in a, tua sungah nickel bangzah percentage om a, dang chromium bangzah percentage a na thei sitset in ei tua khan lo dia kithawi pan. Min to ding a kithawi ta. Tua bek hi lo lai, to ding ten sa cho bang a cho zawh kum tampi na hi khin in, a hang tuamtuam tawh kikhin toto, bangbang ahi zongin cin, hih Kawlte pau le tatu thuan khat peuh a kitawh ding ciang amau, tua bang ci le research study, bang ci le lelai, bang ci le pa un cian ahi zongin, a kim a pam a mipite social impact ahi zong, mata environmental impact ahi zong, bang om hiam ci, bang ci le lela phot uh ahi. Tua teng a pass tak ciang a amau a to pan uh ahi. Leitung thuvaihawm dan ci ni. Hei, Kawlgam kumpi in tua khawng procedure tua ni nan hong zui zenzen uh hang. A mipi in ahi zongin, a environment in ahi zongin ah, a pia lo hi le zong, a khawl ding te hi peuhmah lo hi le, i Kawl kumpite zia le zong te i theihsa hi. Bek tham lo a, a to ding a sa cho an nei company te pen, a tua lamsang ah a khelsan mahmah le, a corrupt ci ding hi a, bang ci a, a poi mahmah khat na hi sawnsawn lai, phial mang lo ding. Tua ahih man a tua a lela ding a a sawl uh pen amau hi nai lo zezen, Kawlgam a expert te, Kawlmite sawl phot zezen. A sawlna a pai uh ciang a tuate zong lelua kisa hong khem sawm in a, Gul Mual kim a omte kiangah pai thei in. Tun Gul Mual kito ta ding hi. Kito le no pen hamphatna ngah ding hi, tua bangah sang hong kilamsak ding, zato hong kilamsak ding, lampi hong kihihsak ding hi. Tua ahih manin na thukim vua le lenmah dong thun a hong puak un hi ziau ahi maw. A khangto gamte le democracy mipi thuneihna a kineite le bel tua bang ziau tawh thu kidong thei lo ahi. Na deih takpi ding hiam, hih kito le nang hamsia ding, na cidam nading tua ci ciang hi ding, na hamphat nading hi ciang hi ding, cih deihtak a khin khaisak ding, mipi in tua pan a lungkim lo, lungkim lo na kipia ding hi pan ahi. En tua ci bang hi lo, khem bawl le a tua pen, i hausate na thei ding ciang a, a cih nading na thei lo in siamsin makai luite khong na ko seisai nong en, siamsin makai luite zong a cih nading na thei lo, i Gul Mual kito ding hi ta, bang ci mawk ding ci na sa lo a. Sangam a lian tuang tawh mi na kibang zezen khat bang ci mai ni na. Awng kei bang ken hi zah ta ka ot pen social media maw email ah. Bang hang kupi lo na hiam dong in pan Singapore bek in hong vei hi, kipawlna dangte hong vei lo hi. Awng kei ta. Amah na cih nading bang thei hiam? Thei tuan lo hi. A thu i kan kan ciang a i Kawl Mangpan a neihsa vekpi a, a na luah khitsa uh na hi. A na luah khitsa bek tham lo a. Hih pen ei mimal khat kia kitom tawh a piang ding na hi nawn peuhmah lo, tua nu pek tak. Zomi Innkuan USA kipawlna in Political Affairs Committee zong kinei in tua tawh brainstorming ci dia ding tak kikum research ka bawl vua le ka muhkhiat khat. Hih pen a sawtna te a len ding pen naingan di bek mah om hi mate. A naingan di thukhun hang bek mah en bangzah ta i ot zenzen hang. Kumpi thuneihna khut nuai-ah kihih bek tham lo a, 2008 kum Kawlgam bup ki-uk nading Phaisio Thoma Chetana Bidi Constitution in ah leisung sumpiang khat peuh Kawlgam sungah a om leh bahu a suai-ah i ut bangmah kito ding hi, ci. Ama upadi tiu a phuaih sungah na gualzuk in pine a suai-ahte i state government te i thuneihna nuai-ah na koih peuhmah lo ahi. Pine suai-ahte thuneihna nuai-ah a na koih khat uh bang hiam cih leh suang, leisung sumpiang suang, khatpeuh tat thei ding ci bek kei lo nge lai. A tat nasep mah. Tua a kitawh a le a kim a pam a tenah tua bang hamphatna ngah ding cih zong om loin tua takah nasep i ngah a, suang kua maw, leino maw i ngah le bek. Tua pen tuni lianah i olot tawh piang ding hiam? A kisam bang tua constitution i khel ding bek hi mawk ahi. Tua constitution khel thei ding tawh Daw Aung San Suu Kyi ahi thei pah dia. Hluttaw sungah aman me 42 bek ngah ahi cik mah khel zo lo. Lampi dang khat om pen 2015 kum ciang opposition democracy a deih, human rights a deih party in a zawh dinga constitution a laih khit takteh Zogam sunga sum piang, a pyine sum piang, lei sum sum piang, a gam mite hamphat nading hi cih a kigelh mateng i thei ding hi. Gentehna in Oklahoma tampi takin zong na study khan uh teh. Nebraska a pana, Canada pana, Texas a zinan a to ding hi peuhmah lo ai le maw. Canada te zinan pen Texas a pipeline tawh, Keystone Pipeline maw, tawnsak suk ding ci. Nebraska a te amah Republican hat peuhmah ahih cianga Nebraska te tua zinan, ka zinan hong tawhsak kei un ci hi lo ai. Tua zinan ka pyine hong tawn thei lo. Tua hanga tu laitakah American kumpi buai cih taka buai hi tua. Tua zah tama pyine khat in hamphatna le thuneihna i neih mateng i gul lo pen cikmah hunin i lei sung sum piang sunga thu neih bek hi lo, i gam sunga a tawn ding nangawn pen i gam kumpi na neih mateng thu thei lo ding hi. Tu lian laitakin Chin pyine, Chin State Government ah MP zong nei mah hiam? I MP ten tua bang thuneihna nei lo bek tham lo, a MP ten thei lo lai uh, a nei lo lam zong thei lo. Cihzah ciang dinmun a om in, a hiang bangmah zongin mipi in a theih theih nading le hih bang i hamphatna pen kingah lo hi cih pen sanggampa Lian Tawngte a kipan siamsinte a awt uh pen manpha mahmah, lungdam huai mah. Thapiak zawh le thapiak ding hi. Ahi zong i kidop dingah mipi i buaisak loh ding a thupi ah, Chin i tawng a buai laitakin phungcite bang thau tawh kap liang uh sisan ngaisan luang. Ahi leh a tua hong piankhiatna a lum le zo hiam? Aung San Suu Kyi kudai mah va pai pen lum le zo tuan lo. A tawpna a thu pen ngai ni hi cih tua. Tuni Zomi Innkuan hi ta leh, Zomi mimal kim in tu laitakah thupiang le Zomi nam ni-ah i mipite dinmun theihuai sa ka hih manin tua Zomi Innkuan thu ka gen kawmin tua hong hawm ning in. Dena ka gen mah bangin ah innkuan khat hih tak ciang zing ciangin ka neu lai-in ah hong gen lai ding. Ka neu lai mahmah kei pen, ka pianna Tedim hi in ah, ka pa pianna pen gamla hi ve. Ka neu lai ka pa in gamla in cahpih thei zel in, lo kikuan zo sam lo ai cah hei ang a, khuakhal ciang a, hih lakah gamkuan ngei nong uh tam maw, sialdai kikai ai lo maw. Sialdai kikai cah kei ka neu lai in zui in ah tua le, sialdai kai ding vai pen khuasung thu in hausate thu zong hi khin sam lo ding maw, i khua tuk ciangin ah sialdai kai ding in ah, sa hoih lo ten, i an hong neksak loh nading cih ngin nai ciang a, i khuazang in kikum khawm ding ni ci-in a hausate zong kisam lo lel in ah, a khuasunga i thudot phat deuhte in ah kikai khawm in, kha le zing ciangin ah khuamual ah kikai khawm dingin, tua mun ah panmun kihawm ding, i sialdai kai dan ding le koi lam panpan ding cih kikum ding hi hang, thukim hi a cih thukim a zing ciang vai kikuan mual. Ei zong tua mual a pai, manma yaya, tua mual bang a khuai na kai nung den in khuai zu bang na khan hong pai. En tua le ka khuato lam ua a kheutan mahmah zong a tei mawh lo, Tedim pai ngei zel khat nong cit ciang. A tua pa pen a zan a thucingna zong pa napi in, a zingsang ciang a na zing vak kei kong in ua ei khuato lamte pen hia lam khuaphung lam a kuan ziau ni ni lawmte vai hong na zong buai buai lo. A thusia hi peuhmah lo ei na maw. Khuasunga ding mah hi. Ahi zongin tua pen bang kici hiam, thutang pekpek tham lo a, a sawtna teh tua pa bula tua ci den kei man themkhat a lungsim zong a man pha lo. Hi lo maw kai ve. Ei mi sungah tua bang vaihawmna kizang thei lai zong tang hi nge. Tua ci banga kheltatna hi ka cih pa lian lo hang, leitung bup Zomi Innkuan kipawlna phut ding hi hang, bang hang hiam cih leh Zomite i tuntunna panin i gam le lei i puah lo phamawh hi. I puah theih nading hih bang zelzul tawh piang lo ding ahih manin ah, bangbang ahi zongin kipawl khawm tek ni munmun ah Tua a kipawlkhawm teng pen kizopna khat nei ni in, leitung uh Zomi Innkuan kici ni. Vai khat peuh i minam buppi tawh kisai hi ta leh, i gam tawh kisai vai khat peuh i hawm zawh ding a om a leh kikum khawm in vai hawm khawm ni ci. Ai le tua ci ni e, cian zing a thai tak ciangah khanglo buppi khawm